Ia oqo na waqa e vakataki tiko ena yaloyalo ni drano Kalili na waqa e Boce. Ra veivuke, Boce tiko mai na lima na kaloku ena yakavi. A sega ni yaco rawa tiko na gauna, na gauna lekaleka sa yaco. Vei ira na Jiu, na wasawasa e tukuni ni mate. E nona itikotiko na tevoro levu, koya na meca ni kalou na beast. Me vaka ni rau matamata ni vanua mamaca, ra tiko voli ga e loma ni vanua i Ijipita, 40 e loma ni lekutu, ni ra mai tiko na baravi, o ira na nodra sisi na draki, draki ga ni vanua mamaca. E vakadaberi na nodra bula ni vula ena veika ga e vakayacori na tuba ni teitei, na veiqaravi ni teitei. Vakayagataki ni qele. O nona mai tiko e baravi, sa toka voli ga e baravi. Baleta na tip, na wasawasa titobu. Ya e dua tani na vuravura. Nona itikotiko na tevoro levu. O koya e tiki ni mate kei na rusa. O koya e matataka na vakadomobula, na rerevaki. Ia o koya na beast. Ka na Taniela 7:2 ki na 3, au a raica ena noqu rai votu ena bogi, ka raica. Sa veivala na cagi vava mai na waitui levu, ka sa vuce cake mai na waitui e va na manumanu lelevu sa duidui na nodratou itovo e yalodua. Vakatakila 13:1. Ia kau a raica e dua na manumanu sa lako cake mai na wasawasa. E vitu na uluna, ka 10 na nona ilevu. Ena veigauna taucoko era soko kina na umatamata vua na Jiu, e koto mai na daku ni uludra oqo. Wasawasa titobu, the deep, the abode, the habitat of the beast, the arch enemy of the living God. O koya na itini ni mate, na rusa, kei na ka kece ga e veivakasai kei na bula. Ia na bogi ya sa vakatulewa tiko oqo, na bogi buto kei na cagilele, se na draki ca. Sa sua igelegele na waqa kau, sa qai sua igelegele sara vakalevu na waqa tamata. Sa lai oti walu na aua, sa soqoni vata na oca, na lomaleqa kei na rere levu. Noqu iVolatabu tikina 25, 26. Ia ena ikava ni wase ni bogi sa laurai e dua na tamata ni sa lako voli e dela ni wai. Gauna vakaJiu e tolu. 6 ki na 10, 12 ki na 2, 2 ki na 6. Gauna vakaRoma e va. 6 ki na 9, 9 ki na 12, 12 ki na 3, 3 ki na 6. Qo na maliwa ni gauna ya, ka na dau kaya na kena dau ni gauna se na draki. Na gauna donu e butobuto kina o vuravura me varau cadra mai na malawa ni mataka. Era na gauna donu e dau buto varau donu kina o vuravura. Sa qai laurai tale ni dua sa lako voli ena dela ni wai. Vaka na iVolatabu ni ra sa raica na tisaipeli era sa kidroa ka kaya, sa dua na yalo, era sa qolou, ni ra sa rere. O na vosa lekaleka mo sereka. Rere. Ia o cei tale ni qai sega ni rere? Koya sara ga koya ra dau rere vakadua tiko mai voto ni wai ya. Sa lako sara ga ko i dela ni wai. Cei tale ni qai sega ni rere? Oya na vu ni qolou. Oya na vu ni rere. Na noda bula vakatamata ni tubu mai tuba e dua na ka e cecere cake. Ka tiko i ra na tamata e loma, vosa bibi. Ka ga e basika mai na rere. Ni tubu mai e dua na ka ena taudaku ni bula ni tamata. Ka uasivita na ka e tiko e loma, na ka e loma. Ka ga ena vakatubura. Sa i koya na rere. Veitalia na keda cecere. Veitalia na noda qaqa. Veitalia na noda vuku. Se kila ka na dau yaco mai na gauna na noda rere. Na gauna na mai takali kina na turaga na italatala Setariki Vaya, keitou sa qai sobu kina noqu talatala. Keitou sa qai yadua na vakasaurasauri tu na nona